noson fawr yn hyd-destun y tymor. Williams at Oswell. Wel, dwi'n mynd cam sefyll, mae'n gyfle i Oswell yn taro'r targed. Fuller yn holi'r Llimanwr. Ble oedd y penderfyniad? Ti'n mo, gyda chwarae i gyd, mae jyst pêl uniongyrchol fan hyn. Sa'n mo pwy sy'n agos i Oswell fan hyn, a mae'n cael yr ergyd at y gol. Fuller do yn digon cyfforddus yn casglu hwnna. A Oswell o bawb. Dwi'n mynd gyfrinach bod e'n fygythiad. 7 yn y gyngor tymor yma. Llansawel yn gol mwy o'r Bale mewn safleoedd ymosodol, a mae'n beniad am y gol Craig Williams yn achub y Drenewydd. Clam o'r agos oedd hynny, agos iawn yw'r ateb. Ruben Davies yn cystadlu, bron taro. Just Bale mewn i'r Cwd Cosby, mewn i gwagle dda. Sutton ddim yn gwneud y ymddiffyn gorau, a Ruben Davies cael cyfle arbennig. Ruben Davies i gynoed. Newydd gyrraedd y misiona o'r mafe, sgoriodd yn ebyn y Barry o Swener i gol gyntaf yn uwch gyngred Cymru. A ni'n meddwl hefyd ni'n rhestru'r buddigoliaethau yna o ran Llansawel, erbyn y Seintiau Newydd, erbyn Pen y Bont. Wedi ennill yng Ngheic-honna hefyd, a mae yna gyfle eto iddyn nhw. Maen nhw'n gorffen yn gryf ar ddiwedd o'r hanner cyntaf. Rhediad cadarn yn gwyro Schwarzer yn ei gweld i. Y gol geidwad yn gyfforddus, ond rhediad cryf gan Herford. Ismail dod mewn yn peryglus fyna falle yn edrych am cic o'r smotyn. Braf gael Herford ddim yn disgyn, ond pan oedd Ismail mewn, o'n i'n meddwl, mae'n mynd lawr fan hyn. Drenewydd yn pwyso, postyn pella, wel am gyffyrddiad oedd honna, taro'r postyn, Oswell. Williams ar cyffyrddiad at y postyn pella, a mae Oswell di taro'r postyn yr agosa. Mae unrhyw un di ddod i gael y gol heno. Wel, am gyfle fan hyn, ti'n gweld y Bale yn cael ei chwarae mewn, ansawdd arbennig, a wedyn Williams gyda'r cyffyrddiad teg at y postyn pella, a Oswell just yn ymestyn ond yn medru cael ei drod o gwmpas y pêl digon i grymannu tuag at y gol. Yn ffodus iddo fe yn erbyn y postyn, ond cyfle arbennig fyna i Drenewydd. Hanner awr i fynd fwy na lai. Cyffyrddiad da Williams. Symudiad campus, Oswell eto! Fuller ar draws y Drenewydd. Yn curo ar y drws fan hyn, yr eilydd. Reinbyrd ar croesiad peryglus yna. Unwaith eto cyfle arbennig fan hyn. Ti'n bod y croesiad yn dod mewn teg at y postyn pella eto. Ansawdd dda, a wedyn wneud mor dda, yn neidio yn gynnar Oswell fyna, penio teg at y postyn pella, bwysig bod Fuller yn dod allan fyna yn dyrnu bant, oedd hwnna'n mynd syth at y gol, os oedd e heb cael y cyffyrddiad holl bwysig na. Walters. Tipyn o groesiad hefyd, oedd honna yn beryglus. Ond nhw'n aros amdani yn y canol. Dyer, cyfle i Llansawel! Mae'r eilydd di taro! Am eiliad! Rio Dyer ar gol! Finide ar ôl dod i'r cae! Mab y rheolwr yn taro i Llansawel! A pa mor bwysig bydd y gol yna, yr eiliad yna, a'r penderfyniad yna gan y rheolwr. Mae Llansawel ar y blaen. Wel, argraff i wneud ar gêm. I fod yn teg, nath e'n wneud mor dda ar y postyn pella, oedd y Bale yma mewn gan Walters, gyda'i drod chwith mewn i'r ail Cwd Cosby bach na sydd na, o wedyn Dyer, jyst yn wneud mor dda, dod nôl ar ei drod chwith, a wedyn cyffyrddiad glir ar y Bale a draws y golwr, a mewn i gornel y rwyd, ac gol enfawr fyna i Llansawel. Sut mae'n amddiffyn a'n teimlo erbyn hyn, mae'n mlaen, mae'n gyfle, Oswell! Arbediad pwysig gan Fuller. Oswell ddim yn argyhoeddi o bosib, achos oedd e'n glir. Ti'n ni bron a just gweud yn beth i faint mor bwysig oedd y 5 munud nesaf mynd i fod i Llansawel i beidio ildio, a dyma'r cyfle yn dod, just pêl uniongyrchol unwaith eto, ddim yn delio gyda fe Oswell, cyfle enfawr, ond syth at trad Fuller. Fuller yn cael ei ddal ar y linell, cyrff o'i gwmpas e. I yn yr 20 munud ola, a mae yna gol. Ar y postyn pella, mae Fuller di gwneud digon oddi ar y linell eto. Pob math o beth yn digwydd yng nghanol y cwrt yna. Beth sydd ddim wedi digwydd yw bod Drenewydd di sgorio. Dal ddim yn siŵr sut. Oedd hwnna yn cyfle enfawr ar y postyn pella, ond Fuller, trad dda, o'n i'n gweld yn dod o draws y gol ac yn y lle cywir ar yr amser cywir. Teimlo fel bod Drenewydd di deffro'n ymwysodol, dim lot o ddewis dyn nhw. O ran y sefyllfa, tacl gadarn bwysig, Craig Williams
Yr hen ben, croesiad hyfryd, peniad yn syth at y golgeidwad unwaith eto. Oswell yn y canol, oedd e ddim yn cam sefyll, chwaith. Wel, dim ond gol oedd angen ar y gêm yma. Ie. Nawr de, Reid i'r Drenewydd. Yn gymaint o hynny o gymorth yn y canol, Reid! Oedd honna yn llithro mewn i'r gornel waelod, ond oedd Fuller yno eto. Ie, Reid neb mo dda fan hyn, ni'n gweld yn aml yn ei torri mewn, a Reid drod dde, a wedyn, am y llaeth, ti'n bod, mae golwr yn disgwyl bod hwn yn mynd tuag at postyn pella, ond ni'n gweld yr ymysodwyr yn tynnu'r bêl nôl tuag at y postyn agosach. Deg i fynd, mae dan y bar, a mae'n arbediad anhygol gan Will Fuller. Am arbediad gan Fuller. Dyn nhw methu credu'r peth, ac ymateb Fuller yn dweud y cyfan. Waw, am arbediad yw hwn, ti'n bod, mae y tu ôl iddo fe, a wedyn gyda'i law chwith, mae jyst yn medru cael ei o gwmpas y bar. Mae'n jyst yn arbediad rhyfeddol. Be mae Jenkins am wneud fan hyn? Cian Jenkins! Oedd hi mor agos! Mae yna griw ochr arall y cae sy'n meddwl bod hi mewn. Oedd hi mor agos â hynny. Wel, oedd hon yn edrych fel fod y mewn am bob arian yna de. Oedd e cael yr ongl yn gywir fyna. Just ochr arall postyn. Craig Williams ddim yn wael, mae'n sefyllfa fel hyn, nag yw e? Nawr mae'n gol! Nawr maen nhw wedi taro. Ac Aaron Williams sydd wedi chael tor calon i Llansawel. Drenewydd yn poeni dim am hynny. Maen nhw wedi bod yn pwyso'n ddibai degfed y tymor i Aaron Williams, prif sgoriwr y tymhorau diwetha. Yno, pan oedd ei glwbau ei angen y fwyaf. Wel, mae'n rhywbeth am ddiffyn sawl cic o'r gornel, a hwn yn dod mewn, a Williams just yna i benio. A wedyn dod â fi ysgwydd fi credu yn y diwedd, a Fuller just yn y safle anghywir am unwaith yn y gêm.